Akhirnyo itu dah, pailah kalian, sakik utak den. Pai. Barangkek. Pai sadonyo-nyo. Ndak ado nan ka tibo lai ko. Ndak ado tibo lai, pai. Ang pai lah. Walaupun den suko buruang ang. Rutin, Pak. Rutin. Kini wak sangajo bakumpua, ya. Sangajo bakumpua. Ah, kiro-kiro lai jalan lain. Jalan a lai? Hah? Iko kau bini. Mati lah gagal. Kau baulang liak. Kadang-kadang antang den dok. Tibo dok salasai dok duo. Baru kau dah, weh. Jan mangacau, San. Tapi den lah payah maulah-ulah apak duo jo Mak Ipin. Kini cubolah. Ya, nan patang tu ka patang. Ha, jan diulang jo bisuak lai. Kecuali bisuak ciek lai. Nah, kini a kiro-kiro solusi lain, nan pantiang paliang lambek Maret 2022 ambo bini lai. Nah, paliang lambek. Ah, den ado solusi ciek, Mak. Ko solusi kuah. Ah, tu cubo. Tapi minum lah, Mak, ciek nak. Aduh, aia. Itu ndak solusi namo. Ah, kiro-kiro nan cak tu. Baa caro jalannyo lah. Ko dah lah gaek, ulah tambah gaek den ko yo. Kalau manjinak anak apak itu yo harus awak cari urang yang kenal. Kenal dakek. Yang kenal jo mintuo ambo ko? Ya, itu agak sagan ya kan? Ah, kiro-kiro sia nan nampak dek iyo kiro-kiro. Kalau ndak salah awak dulu, mintuo mak tu apo nah, dakek Mak Ciwel. Mak Ciwel? Ah, jan. Jan. Jan baa? Ndak masuak jo Mak Ciwel ya tu. Waduh. Ko parangai ko tu ah. Patang lah mangagalan, kini nyo gagal dah baliak. Ah, tu parangai. Ndak sasuai deh, Mak. Ndak sasuai jo Mak Ciwel, Mak, kin. Apo pun kini ko solusi nan bagi kalian dan itaman lah. Angku lah jadi garis merah. Nah, kini Mak Ciwel tu. Mak Ciwel. Ndak ah, tu. Eh, tahu, Mak, Mak Ciwel. Rumahnyo yang sabalah batang kuini kan? Ah. Ah, dakek lah dulu, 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 nah. Lai, ambo salah surang tu. Ah, surang tu. Lai tahu, Mak, yo, Mak Ciwel. Lai, anak angku kunik mah. Dak kisahnyo ko jo apak Rutinen ko lai tahu, Mak. Ah, dah, badakek bakawan. Ah. Iyo, nyo dakek. Ko lah ndak ka mangacau lo, yo? Lah ndak ka mangacau lo, yo? Pai lah, Mak, yo. Wah, dak san nolong ni, Mak. Bialah ambo surang sapai. Lah. Angku tanang sajo. Lah. Rutin nam juo, Mak. Rutin nam juo dek nyak. Iyo, sabo. Lai ka dapek se tanang. Kalau jo mamak ko, ah, indak ado nan indak ka salasai doh. Karuah nan indak ka janiah, kusuik nan indak ka salasai, alun ado tasuo dek mamak tu. Yo, tapi jan karuah panjang se, Mak. Ah, indak. Indak ka bini-bini, sudah gaek ko. Apo lagi Petra ko? Nyo bakawan kukuh ko. Dakek bana. Jan anu lo. Itu patang lah dikecek dek si Dio, ndak ado tolongannyo si Dio. Gilo ka mikiak, gilo ka mikiak. Ah, si Godok, si Rido. Ambo, Mak Ipin. Nah, ambo ko lah banyak makan asam garam. Iyo. Nah, sampai-sampai nasi tak abih tu. Lah, garam asam tu garam se banyak. Garam se banyak? Iyo. Ha, itu. Jadi, si Rio ndak iyo tu tolong. Alah. Indak ka mangkuih doh, picayolah, Mak Ipin. Kalau ambo kini ko, kalau mang iyo anak Opetra, iyo. Ambo jamin. Ko lah babaro dalam jantuang ambo raso. Untuak itu sakian aroknyo ambo. Mang ndak ado nan lain nampak dek Mak Ipin, yo. Ndak ado lai. Dan tolongan terakhir ko, kalau ndak mak tolong tu ndak bini ko sampai gaek. Ah, itu tantangan nah. Jadi itu ya, jadi ambo jadilah iko PR ambo. Kalau mang iyo ko batua-batua anak Opetra, iyo. Tapi ambo ndak majar, ndak magiah PR ambo ka mak juo. Mukasuik ambo, iko tugas dek ambo. Salaku ambo kan kamanakan ko ndak babeda. Nah, walaupun tea-tea saketek tadi ambo samoan se bitu, ah. Iyo. Iyo, ambo tak ka itu dah, Mak Ipin. Iyo. Jadi, ndak baa ko manggarik ka sinan, ya. Awak suah lah, ya, nak tantu pulo, ciek-ciek, eh. Bini ndak bininyo itu, iyo tolongan Mak Ciwel, eh, nan barok itu. Iyo, tolah, tolah. Mak Ipin lah dulu. Barok bana, barok bana. Mamak lah mau ka tu, Mak. Tolong, Mak. Lah nak mati nyak ka batang, Mak. Assalamualaikum. Mak Ciwel, Pet. Ayo. Ande, sehat nampak. Segeh nampak ado mobil. Ai. Siang, ai. Eh, jo kamanakan. Kamanakan lah tagagak mintak antaan ambo kamari jo inyo tadi. Perasaan pernah kenal paja. Kamanakan mah, Pet? Mantan mamak tu. Kamanakan tu, ya. Iya. Iya. Mangaja kamari lah. Mantan mamak. Patang lah den usia, kini yang baiak lah mari lah. Kamanakan. Kamanakan, Pet. Ya, silaturahmi, Pak. Silaturahmi. Ah, silaturahmi tu sakali, ko lah duo kali silaturahmi. Ayo lah, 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 masuaklah. Ah, baitu lah, kawan lamo. Lah lamo awak ndak basobok, ndak, Pet, ndak? Yo, lah lamo lah. Lah lamo. Lah, kalau ndak salah dek ambo, wah, baru-baru Japang pai dah, nak. 8 tahun nan lalu lah. Iya. Makasuik datang mari manga? Ah, inyo bantuak iko mah, Pet. Ambo sangajo bana kamari, mang lah lamo den ndak basobok, ingin silaturahmi sajo. Sia namo anak yang anu tu, Pet, yang padusi, padusi anak sorang tu kan? Iyo. Sia namo, Pet? Indak paralu urang tahu anak dia sia namo. Eh, mano tahu nyo kan anak Opet, anak ambo juo. Anak indak, nah indak tu kan urang rumah Opet, nah indak urang rumah ambo. Kalau anak Opet, ah, kan anak ambo juo. Iyo, nyo lai do, cuman pi nyo sadang kuliah kini baru. Oh, kuliah. Alah, anu ko lah, lah bara semester ko lah. Yo, paliang nyo sabanta lai tamaik tu, ka manambah lo ka S2. Mungkin ka 6 tahun lai lah. Tu tamaik tu, S2. Oh. Ang, manga mari liak? Silaturahmi ka mamak ambo. Patang lah silaturahmi, kini ang silaturahmi dia baliak. Kini ang jaleh-jaleh se lah. Baduo jaleh-jaleh. Ah, makasuik datang kamari. Ambo mukasuik ambo ko ka siko. Ambo mang dituruik dek kamanakan Mak Ipin kapatang ka rumah, Pet. Ya. Ah, inyo keceknyo mangkanai ati bana ka anak Opet tu. Sabalum ang kecek ni lah tahu sonyo kanai ati nah. Ah, iyo tu. Patang ko nyo datang mari nah. Batigo. Jo paja-paja, ado tigo urang patang. Ado nyo bawa buruang sikua kai. Oh, lah ka siko patang. Ya. Iyo, nah, awak kecek. Den usia tagakan. Tapi dak batarakti. Datang ka rumah urang tu batarakti. Ya kan? Iyo. Kalau Mak Ciwel mungkin karano kawan awak dulu, eh. Makonyo suruah masuak. Kalau inyo sajo datang sorang, kuah, den ambuih tu, tabang tu. Tu agak rapi yang nampak datang ni. Iyo, patang bakelepong mano badak. Iyo. Ndak sasuai jo ambo kecek tadi mah. Kalau jo inyo, ambo kan kawan dakek. Iyo, itu mako mamak ambo suruah kamari. Kini iyo lah agak rancak mungkuang tu. Ndak ado macam lapuk badak. Cuma baju agak sampik nampak den. Yang maletuh nampak den. Ndak ado baju nan lain dari ko. Jadi ka ngopi lah. Eh, rancak bana lah, Pet. Iyo, ngopi dek. Ci. Iyo, Da. Buek kopi. Duo se. Duo, Da? Iyo. Opet napa ngopi? Ngopi lah. Eh, tu kok duo se? Yo, awak tu duo. Lah, kok suruah buek kopi duo? Kan tamunyo ado tigo, Da. Inyo dak ngopi, kami se duo. Lah, iko kan yang patang. Iyo, yang patang. Eh, ado Dawel kironyo mah. Eh. Suci. Lah lamo ndak basuo, ado anak Dawel. Kalau ndak salah, ado anak cewek, ado anak padusi, kan? Ado. Sia namo waktu ketek-ketek masih basobok? Rutinem. Iyo, iyo, Rutinem. Iyo, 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 iyo. Lah lamo ndak sobok anak Dawel. Iyo, kopi, kopi, datang kopi dulu, datang. Datang kopi dulu. Datang sikit, sikit, datang sikit. Nasi kuah, sini ndak usah. Iyo. Eh, di mana kini, Ci? Oh, inyo kuliah kini, Dawel. Oh, lah kuliah, berarti iyo lah gadang tu, yo. Iyo lah gadang lah, gadih. Eh. Minum, minum, Dawel. Mana, iyo, makasih, Ci. Waktu itu ndak salah masih ka masuk SD, ndak masuk. Iyo, masih ketek-ketek jo dulu. Eh, jadi kini kuliahnyo di ma tu, Ci? Oh, kuliah di universitas, apo, kesehatan. Emang sarancak kini ko anak kuliah. Walaupun itu kan kecek Allah kuliah ko manjamin karajo, indak. Iyo. Untuk pengetahuan anak sajo lah. Minta aia putiah ambiakan sajo. Udah baa ko, urang sadang mota ko ah. Suruah lah minta aia ke. Dari mana mota? Yo, urang sadang mota, sadang asik mota ke, udah suruah minta ambiak aia ke. Ya, ambiak, ambiak, ambiak lah. Iyo lah. Salamo itu bana mota dek nyo. Kawan lamo mah, Pet. Iyo, kawan lai kawan, kawan lamo nah. Tu dah salamo itu bana doh. Ya, bahan nan ka dibahas lain. Kini, oh, fokus ka masalah, permasalahan apo nan dibahas tu. Iyo, makasih. Ambiak, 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 ambiak. Bahas tu. Ini kasih ambo ka bantuak iko, Pet. Basupayo ndak arek jo hubuangan awak. Basupayo ndak dakek juo hubuangan awak. Nah, jadi, baa kecek urang mah, basupayo bu ko ndak kuaik juo. Oh. Yo, kecek ambo Rutinem tu, Rutinum, ya. Rutinam. Ah, Rutinam tu awak jodohan sajo. Eh, belum bisa, leh. Rutinam ko kini sadang kuliah semester 4. Mungkin sekitar satahun lagi tamat tu. Sudah nyo tamat, nyo ka maambiak S2. 4 tahun lai. Jadi, kok ka manunggu juo, sia namo anak, anak Mak Ipin, Mak Ipin. Nunggu ko si Ipon, siapo? Mak Ipin. Nunggu Mak Ipin ko 6 tahun lai. Baru bisa nyo nah. Dia mangarati. Yo, tadi pabincangan di rumah tadi nyo bilo se nyo tunggu je. Ya, tunggulah. Iyo, jadi nyo mang lah centerong bana ati ka si Rutinam ko. Jaleh se nak rancak. Iyo, mungkin ati nak. Tapi nan paralu ang katahui, Pin. Kalau ang nak iyo jo anak den, satu syarat nan harus ang penuh. Waang harus karajo. Pitih ang harus banyak. Leh, jaleh. Eh, lah ketua minyak. Wah, den ndak paralu ketua minyak, ketua apo, ketua aia, ketua, nan pantiang pitih banyak. Sabab kalau dak bapitih, ang tak bakalan bisa maiduik-i anak den. Tu nan partamo. Nan kaduo, utang ang, Wel. Dak takanang bautang ka den sekitar 12 tahun nan lalu. Waktu itu ang kuliah anak ang, sasak-sasak ang ka den. Dek salang pitih agak 12 juta untuak kuliah anak den. Sampai kini pitih tu dak ang bayia-bayia doh. Padahal pitih urang den salang tu. Kama iko ang, ha? Tu nan partamo. Nan kaduo, bini den sampai kini ang gaduah-gaduah jo lai. Walaupun ang bapoleh jo bini den dulu, tapi den nan mandapekkan. Ang tak punyo hak untuak manggaduah bini den kini. Lai mangarati? Kalau lah tapanuhi nan duo tu, baliaklah kamari baliak. Nan jaleh anak den nyo ka kuliah dulu. Manunggulah ang, kok nak iyo jo anak den manunggu ang sekitar 6 tahun lai. 6 tahun lai. Jadi, Mak, itu. Pet, Suci tadi ma, Pet? Nyo di dalam, nyo lekang mandi nah. Kok nak pulang, pulang sajolah. Sampean se ko, Pet. Jadi, ko den sampean. Den sampean ko, Wel. Den sampean nah. Pulang kami. Ya, Pet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, aduh. Ciwel, Pet. Andeh. Bah, lah agak latiah tu, Pet. Yo, ang sia kini lah? Ciwel. Ciwel. Andeh. Ang. Ipin, calon menantu apak. Ya, den lah takana se urang tu, den, ya, den. Lah, anu, ka rumah urang kadang ndak takana namo deh. Kadang ndak takana bantuak deh. Namo awak lah tuo, bialah, namo awak lah tuo. Itulah tingkat kepikunan itu biaso, biaso. Minta di ma tadi ko? Ambo di sabalah, dakek rumah Tuak Lanjuik. Tuak Lanjuik, nan ma Tuak Lanjuik? Anak Tuak Tomok. Tuak Tomok. Kamanakan dek Buyuang Katidiang. Iyo. Beda abih dia. Itu, ha, tampek di kadai minum-minum sabalah itu, awak mangopi-ngopi dulu. Masih dah lamo dak kalua, dah lamo dah dak kalua, dah dalam rumah tu masih. Dak tantu dia sia. Anak dia dak tantu dia dah. Kamanakan dia dak tantu dia. Dua anak dak tantu. Iyo. Jadi, ambo Ipin, calon minantu apak. Kini kan lah 6 tahun namonyo, Pak. Sudah kuliah, nak bajanji dulu ka nikah kami, anak apak jo ambo. Baitu. Kini baa, baitu. Parasaan indak ado bajanji jo urang nikah anak den doh. Eh, ndak, di wakatu itu anak Opet kan kuliah. Kuliah maambiak S2. Kok iyo nyo kuliah, kini lah tamaik S2 lah, lah tamaik. Ah, itu, jadi kan bajanji wakatu itu 6 tahun, kan ko lah 6 tahun mangko, eh. Ipin ko kamari. Ah, ndak takana jo apo tu doh. Waang ko padusi laki-laki ko. Kok panjang waang ko? Ambo laki-laki, ciwel kan rambuik takah iko juo dari dahulu. Ado ambo pinjam pitih Petra dulu kan, untuak sakolah anak ambo mah. Oh, waang, weh. Iyo. Oh, ka mambayia pitih ang kini ko. Kini rencana ka mambayia pitih tu, sakalian kok iyo, awak pajadian sae Ipin ko jo anak Petra sakali. Iya, iya, betul, kan. Iya. Oh, nan dulu datang kamari dulu, ya? Iyo, iyo. Oh, kalau siaponyo lah tamaik kuliah nan S2, nah. Iyo, iyo, baru tamaik sekitar 6 bulan nan lalu. Iya, iya. Ah, itu. Kalau untuak anak den nyo lah tamaik, tapi inyo ka manyambuang S3 lo, caknyo. Mungkin yo S3 ko agak 3,5 tahun lai baru tamaik, nah. Jadi, 3,5 tahun lai? Pijak ajo lah, Mak, pijak ajo lah, Dan. Ndak ko bini-bini dan sebagainya. Iyo, manunggu 3,5 tahun kan ndak lamo, 3,5 kali. Tigo, tigo. Tigo dah lah gaek juo. Indak. Beko anu se lai, tunggu 3,5 tu kan tigo buah lo kalender tu. Ah, itu se lah. Ah, tunggu se lah agak 3,5 tahun lai deh. Tapi nan utang ko ado bayia lai. Ndak ado labiah dari itu. Apak dek bagak, Mak. Nah, sakali Rutinam, tetap Rutinam. Kalau indak Rutinam, den ndak ka babini doh. Ado solusi ciek, Mak. Ang bana ambo dok, ang bana ambo dok. Nah, beko lah solusi dek Godok tu. Iko rancak solusi. Ha. Awak bali putas, Bang. Racunnyo, ndak mungkin. Mungkin diputus. Iyo. Ndak sasuai jo ambo kecek tadi, Mak. Kalau inyo ambo kan kawan dakek. Iyo, itu mako mamak musuah. Kini iyo lah agak rancak mungkuang tu. Ndak ado bacalapuk badan. Cuma baju agak sampik nampak den. Lah malatuih nampak den. Ndak ado baju nan lain dari ko. Galak. Ah, bayang. Iyo. Yo, aku kan sinan tu lah, Bapak. Tapi nyo berang aja kamari. Nyo mancari kalamahan ko se taruih.